Swrang salni sarikni jorao 12 Takarjala o Tipra Mothani bwkhaktwi Chongmari o kwplai wngmani bagwi Bijay misil panda songchajakha. Aboni bising bising panda o manjaknani bagwi Champaknagar amchaini lukurokbo Bolero malkhung bai phailaimani. Kiphil tongmani jorao lahar kinaro tongma holongo thutai rwlaikha. O patima bai malkhung khungsani bebak borokno belai kheno sago dukhui malaikha. Borokno puila Khumulwngni Kherengbar sakham nogo rohorjakkha, phiyaba aro simi tonwino manliya. Sak belai chutkwlaijakni bagwi Agartalani GBB sakham nogo refer khlaijakha. Tabuk GB sakham nogono sak naijak tonglaio. O sak derajakrokno nainani bagwi thangwi sogwikha 12 Takarjala constituency ni MLA kwtal Biswajit Koloi, manjak phaikha YTF ni General Secretary Suraj Debbarma no khobwi kubuni borom gwnang adongrokbo tongo. Sir, tini norok GB phaimani tongmani bagwi phailaikha, sir. Belai hambai chini media no. Tini 9 tarik chini Khumulwngo 12 Takarjala ni wngwi chwng kaisa chini Bijoy misil, hai khe victory rally khailai paiwi kwchang kwchang no kiphilwi tonglai phuru naga 3ta, 2:45 rok wngkhana. Aphuru chini Champaknagar ni kaisa chini Champa BC ni gari kaisa ekdom chini Khumulwng ni Bubagra ni je statue ni gana o kaisa ekdom gari accident wng thangkha. Oro belai durgotna, mo chini oro prai near about 25 jona hai tongmani borok. Aboni bisingo noi jona belai gurutor ahoto wngkha, mane belai serious condition thangkha, chini GB hospital o refer khaijakha. Hwnkhe baksa wngkha khe Kherengbar o no bono treatment khaikha, yakar rohorkha. Oro khoroksa bukhuk belai serious wngkha, bini yak, yasi choi thangkha. Hwnkhe amo thepai manliya. Tabuk GB o phaikha chwng. GB o phai nailai phaikha. Chwng borokno treatment khailai tongo. Financially bo chwng chubalai khailai tongo. Hwnkhe mo belai omo hairok. Kok khai chwng oro nukha je driver bini fault nukha chwng. Bo aro kisa drunk obostha o nwngjak hinwi chwng nukha, oro mankha. Bo dukhu mankha. Hwnkhe oro je noi jonani bisingo abo motamuti aste aste release khai tongo, chuti ri tongo, khoroknwi swk admit ma tongo no, serious condition. Baki bo serious no, yakong, yak baikha, yakong baikha, khoroksani khe koidin pore chini takhukni bo khai yakong khai bai thangkha, bami yagulo fracture wngwi bekereng uri thangkha. Tamo bagwi bono 3-4 din pore operation ma khainai. Tamo hai kheno ekdom mane serious condition o no wngkhlaikha. Ang koinai chini joto rally khainai rokno, joto chini warriors no koinai. Chwng tongthok phano ojon khe tongthogwi chwng thangkha khe chanai next din rogo, thenang phainai sal rogo. Bo kamini sir bono? Mo actually Champa BC ni under o khopjak pai obo, Champaknagar ni ayang side o ta. Ayang o tamni sanai bono Jangali ni ulta side o ta, ulta side o. Champa BC. Omo para ni tongo, a BC ni gari phaimani. Hwnkhe tar mane sir khoroknwi no khobwi te bebak release wngbai sinai? Mansukya kho, motamuti release wng tongo. Tai kisa clearance wngsiya kho, surgery clearance koita nai tongo. Hwnkhe koita bone fracture rok tongo. Kamarokno tei oro plaster ri paikha. Hwnkhe naigeno tei tamo kisa update khai man chwng oro tongnai payasano. Hwnkhe chini oro phaikha chini borom gwnang Sudev bo phaikha, chini zonal ni vice chairman. Tai chini specially ang tini thengma rwo. Chini Nandanagar ni chini Nandanagar ba chini TWF, chini town committee rok. Borok oro phai belai chubakha, chini bukhuk Bisakha song, chini bukhuk Shibani song, constantly tongkha oro chini bukhuk Sormila song rok. Chwng finance swkang bono call khai rikha, borok chwngno chuba phaikha. O borok rokni service rikha, ang bai bono paiphlaiya hambai yapharo. Kaisa chini amchaini joto leader rok, chini sikla bukhuk ni, chini tongo Suraj, YTF GS, tei chini block committee ni YTF ni president borok BJS, tei chini oro teibo phaibaikha chini amchaini neta rok, leader rok, warrior rok, jeswk mansa chubalai tonglaio, financially rok chwng chubalai tonglaio. Hambai. Takhuk tini norok tamo wngmani o? Tini o je misilo phailaimani, o lama o gari accident wnglaikha. Muki sak sak de wnglai na kubuni kunu malkhung de thutai? Niji sak sak driver no accident khaima kwlaikha. Tar mane malkhung mothornai ki, Malkhung rok le thutai. Kene thutai le na? Khorok bwswk sak dukhu ma khana rok? 10-12 jona. 10-12 jona. Nini le tam tam wngkha? Yak Bai ko yak jorao. Hwnkhe ko bokhorok rogo pressure wngkha, bukurok phatikha ta. Kebo chubachu rinani bagwi rok nokno phaphai, oro phaphai na naiphaikha? Nala naiphaikha, chini ko chini candidate. Bisi pai kwlangkha, thasingo uko 3300 teka chini rang kwrwi paiyani, hwnkhe bisi siri rimani. Ani mung khe Morises Debbarma hinwi hinjago, para o nukma khe Gogon hinwi hinjak ta. Hambai. Abo koni chini o kota o Biswajit takhuk bini bodol, bini dol no ta. Abo ang bo aswk mung saswk maya chini dol no ta. O kota chini. Bwrwi bodol da? Chwla bodol no. Chwla no? Ko abo bithi paina rwkha 3300 taka paina hinwi thangmani oko aswk sanjak. Nwng khe bini tam kwlai ba? Bini ama no. Bini ama. Ang bagwi. Tabuk doctor rok tam saka? Doctor rok tini horsa tongdi, belai osubida wngkha bini obo, oko belai kheno oko bo yaktwk jora kepilwi ah jaga bekereng tukra kaisa bo khe nango, hwnkhe tini horsa tongkha chao, hwnkhe tabuk esra bokhorok bo duita silani nangkha, nangmani uklogo bo, hwnkhe tabuk esra report rok ang tabuk jora se manbai. Bokhorokni tabuk mano, yakni hwnkhe teisa dati mankha, manmani uklogo bithi swi rikha, bithi paiya rang kwrwi. Chini o dol phai ridi kaham khe ba chwng. Tabuk borokno jorok salwi bithi paibai khe tabuk tei kisa bokhorokni esra hwnkhe tabuk khe report manmani uklogo tabuk chaitala saka twlangdi hinwi hinjago, ang tabuk dol manjakya wngwi tongo. Bono. Tabuk to nongni MLA phaijak, mungsa swk sa saka bo? O chini MLA no saka thasingo chwng bithi paimaya hinwi bini dol no rang bithi pai kwrang thangkha chwngno. Ang bagwi ang nono aswk baksa bung maya ni se diba. Tamo khe masa chini o MLA no to mano. Ka tai aboni pore bini logi tai chubanai tongnai rok hinwi saka ta. Chini MLA ni bung simi se ang man phan tai rok ni manya bwle ang bagwi. Nong kami le bo jaga? Chini kami ka hijak saka ta. Hambai. Taksugara GB ro sakham nogo phai tama ro nukha sa? Chwng tini oro belkhe chwng GB sakham nogo phaimani. Tini diporo chini 12 Takarjala Assembly Constituency khobjak chini Khumulwng Center Gate o chwng kaisa victory rally palai thini o. Kaisa belai kheno kha khamma jinis. Chwng ah jaga o kaisa belai khe patimung accident wngwi thangkha. Ah jaga o prai almost 25 chini joto warriors rok, bisas khaiwi o jaga o sikla tei TWF ni members jwk song, joto warriors rok khatung khajani bisingtwi victory palaimani yagulo kisa chwng deramung nukma bai accident wngwi thangkha. Am hai khe chwng tini diporono chini joto warriors rok, chini Khumulwng amchaini, chini honorable MLA, chini 12 Takarjala ni, chini Takarjala Jonmojoy Nagar ni MDC, borok jotono naikolwi chwng tini o jaga o Khumulwng o bono naikolwi rohormani yagulo. Tini jara jara bisi ekdom serious condition khe phainai rokno hwnkhe bono GB refer khaimani yagulo. Hopefully belai kheno Kaitorno hambai, borok taksa jora aswk to kunu severe injury wngliya, jotono most of all motamuti normal wng tongo. Tei baksa baksa jara kisa severe, jara kisa bisi sak dukhu manjak, borokno hwnkhe bisi ya khoroknwi khoroktham, borokno hwnkhe chwng o jaga refer khaiwi borok tabuk oro admission wngwi tongo. Amo hai kheno chwng chini bagwi belai kheno kha khamani jinis, chwng tini jehetu chini tongthok sal palai tongmani jaga o kisa sak hamya ba kisa deramung nukjagwi ah jaga o chini accident wngwi. Chini kwbangma borokni yakung baikha, yak baikha, bokhorok phatikha, pukha, ambai mane, like, 25 jona hai moton pura motamuti pukmani bisingtwi phano tini oro jara jara phainai rok ang belai kheno bongni logi chwng tongnai. Tei borokni je hamya chak chini joto area ni, chini joto amchaini leaders, chini TWF, YTF, Tipra Motha ni wngwi joto leaders rok chwng bongno je borokni sak hamya chak chwng bongno chubanai financially, internally chwng bongni logi tongo, borok bono kha baina kok kwrwi. Jeswk mansa ang koinai joto chini tabuk kha kaham takhuk tei bukhuk chwngno bahaino norok mankha khe borokno khe chubajadi, karon chini Tiprasa rok khe bono sak hamya, sak chukyani nukhungni mansa. Okheno tini oro phaimani bisingtwi borokno malai belai kha kham, kha khammani bisingtwi bono bongni logi chwng tongnai, jeswk mansa chwng borok bai tongwi borokni sak hammani bagwi chwng borokno chai tongnai. Tei kaisa o je malkhung mothornai rok nwngwi chaloknai borokno tamo kok kwcharna muchung? Chwng tini Radhapur station, Radhapur police station o malkhung mothornai nwngjak rokno ang abono koinani muchungo. Chini traffic ni bisingtwi kaisa niyom karon tongo. Drink and drive case rok ta thangdi, karon tamoni chini borok rok kwbangma mohai misil, meeting ba mohai kwbangma bijoy misil rogo thang tino kwbangma deramo nukjagwi phai. Tamni hinba je malkhung chaloknai bini thani se jotoni life bongni thani yakarwi rijak. Khoroksa malkhung chalok thani no tini chwng nukha. Chini khoroksa malkhung chaloknai kisisa chuwak nungjakma wngma bai tini oro prai 25 ta joto gari ni borok rok dukhu manbaikha, yasi rok choi thangbaikha. Abono ang koinani muchungo, omo hai jaga thang tini o please chini Tiprasa rok chwng haino se buini tola kwlwngjak, omo hai khe jekhene thang tini o chwng kwplai ni palaimungo, kwplai no palainani wngthung, je jeta samung hamya chuwak rok nungwi tei phekjaknai jinis manwi rok chawi ah jaga ta kwlwgwi ta tongsi. Ang norokno koinani muchungo joto se kaham tabuk tei bukhuk.